kunagi torn, aga nüüd on siin laululava. Piiritusega rasvane sea leha. Siin on ülejäägid. Siis on jälle piiritus. Kamera koib. Hop.
see võib päris raske olla. Tegin nende piinarika mul hüppamisele lõpu. Visin vette. Kauni paari. Ja kunnistatud teie järel tuleb põllu. Ja sõike palju nelkeid ära. Ja sääski. Parme.